Hi everyone, welcome back to my YouTube channel. Tini school ni kifil puro tungsu kahanai bazara habe kisa juice rok pai tui phaimani. Hingka ke mo nangmani pore ang phataro kisa nongkhorui naikha tamni hingke nobo chip phaio wati ware hai wngui tongkha. Hingke tini chini nogo khungsa JCB phaiui buphang khungkhainani hinui phaijak. Hingka ke o buphang wngkha thepung buphang. Hingke mo bosor kaisa swkang thoi thangkha. Hingke tabu bono khukainani bagui JCB no rihinjak. Hingke borok rok no tui jodi no buphang tamphari khukai rinani thangka khai somoi nangthangnai 3-4 din moton. Kintu jodi JCB bai jodi no bono khukai kaikhale bisik somoi nangya kisa somoi ghonta kaisa rok bui se bono khukai khibui mano hinui tabu bono khukai tonimani. Hingke agi o thepung buphang thaiusi belai no mane bunisa swkang thatya. Hingke chini nogo bo o buphang agi thepung buphang phangsa no tongmani omo kaisa no tongmani. Hingke tabuk hingke bo thwuimani pore hingke chini nogo mane thepung bwthai rok amsuk machaliya ta agi hingke to pura thepung bwthai chanani kunu bel kwrui mungkhai bo chao. Hingke kwthwnggo bo gainthalok songui rogo chata. Hingke tabuk hingke to thwuimani pore machaliya hingke thepung bo chwng tabuk hingke paisana klaisio kebo khe thaisa thani buini nogo no hari chana se klaisio. Hinkhe norog ano chajakha khai ani video no chajak khe like subscribe khainai tabuk tui kwtal video naina bagui.